mayambu ahamba maktada taram noksari Manipuri storyteller gi channel bu nungsibiduna subscribe tawbirakpagi damak asuki matik hainingai litana thagatpa phungdoksari aina lizariba wari sing asi entertainment gi damakta lizaba wari ni wari sing asi true story da based tawba wari sing dagi khangalaga lizabani masida soiki lankhiba yaurgasu mayamna ngakpiyu aina hujik lizagodoriba wari si Koreada leiba virgin ghost haina khangnaba Buddha sigi matangdani virgin ghost hairiba Buddha si Koreada khwaidagi maming satpa Buddha Bhoot asi kanano karino kari maramgi virgin ghost kauribano matau karamna oiraklibano haibasi khangnabagidamak wari asi mayam taminarasi virgin ghost hairiba Bhoot asi Koreagi marolda Cheonyeo Gwishin haina kawi hojiki sakhutlaba matam asidadi nupisingna maning makhatamna magi aningba apamba thabaksingdu loina pangthokli adubu thainagi matamdadi Koreada leiriba nupisingi maruoiba mathaudi nupa amaga luhonglaba matungda mapuroiba magi masa amadi imung aduda leiriba mioising adugi seba tawba phangjaba amadi makhoina sikhraba matungda magi masa aduna yum adugi lanthum sampati makhata na ngak selhauba adubuni karigumba nupi aduna masa ama phawba pokpa ngamdragadi magi punsina hingnubagi artha leite amasung yamna ikainingaini hairaduna miyamna mahakpu yam hanthana yenglammi asumna yamna hawiribi leisabi nupina mayum makai pandringaida virgin oina karigumba sikhragadi sikhrabi leisabi aduna nupi ama oibagi mathosingdu pangthokpa phanghudabadagi magi atamana santi phangba ngamlamde adugi sumathakta nupi adu papsilabi nupini maramasina nupi adugi asiba thawaiduna sargra kaba ngamdabadagi piktribigi leimaida budke saktam loroduna yama sawbaga loinana koisa satlaga lerami Bhoot asina luhongba kuidriba matai manaw singda ayamba matamda tamnarami maramdi luhongba kuidriba matai manaw aduna nungsinana leiminariba maridu thadatnaba honarami adugi sumathakta Bhoot asina migi haksangda sangladuna anaba amadi accident asingba thongdokaya ama thogalami Bhoot asina mahaka sahi manabi naha oiribi leisabi nupi singi haksangdana hena sangba pamlammi aduga leisabi nupi aduda otpa naiba amadi sokpa yaba thabakaya ama tawrami Bhoot asi isam samba mi amagi mawong matogumna uragasu kanagumba amana naksallaga yengluba matamda magi saktam asi yamna kiningaini Bhoot asina seliba dress asi hanbok haina khangnaba Koreagi traditional gi oiba misibagi thorom pangthokpada miyamna setnaba angouba fizolduni Koreada luhonglabi mau oirabi nupisingi masam asi kok mathakta pungkhalammi adubu virgin ghost hairiba Bhoot asidi leisabi oina sikhibanina magi masam adu zwai taraduna mamai mamit amadi haksangi saruk ayamba samna loina kupsalami Bhoot asigi mamaidu taiphet taba yamna ngouba kusuni aduga masindagi oro sentharaduna adum lerami virgin ghost hairiba Bhoot asi anambana mi tadaba mafam mi leinadaba building hospital school bathroom amadi umangna singba mafam singda leigalli Bhoot asibu Koreada leiba yongin kauba city asida thenglaba ahingi matamdagi nogalamdai fawbagi manungda thengnabagi paw kaya amasu leirami miyamna thajanarami madudi karigumba mafam amada maram sadana khanging ingakpa amasung nungsit kana silakagadi mafam aduda virgin ghost leibagini thainagi matamda Koreada karigumba leisabi nupi amana siragadi miyamna mipaiba asuki mati phaunarami maramdi leisabi nupi adugi asiba thawaiduna virgin ghost oirakladuna tamnaba horaklagani haiduna thajanarami karigumba virgin ghost aduna leisabi nupi amada sangkhragadi leisabi nupi adugi mawong matawda hanaga manadaba samna hairabada yamna matha saba amasung sauningba phawba horaki mamai thangdadi leisabi nupi adu mayum makai pangani haiba khanglakti maram asina thainagi matamda leisabi nupi ama siba matamda magi asiba haksang adugi mathakta nupagi phizol setpa laidi ama habladuna phumlammi maramdi leisabi nupi adugi asiba thawaiduna laidi duga lamina khiduna magi atamana santi phangba ngamgani haiduna miyamna thajanarami adubu karigumba virgin ghost hairiba Bhoot asina tamnaba horaklagadi magi atamana santi phangba ngamnabagi atopa upai hairagadi haitingi thorom pangthokpa asini leisabi nupi amana siraba matungda virgin ghost oiraklibasi nupi aduna luhongba phanghudabida leisabi oina sikhibagini maram asina laitingi thoram pangthokpa matamda virgin ghost hairiba Bhoot asi kauraduna atopa bachelor ghost haina kauba Bhoot asida luhonglami bachelor ghost hairibasi Koreada leiba mayum pandriba pakhang nupa amana siraba matungda oirakpa Bhoot adubuni
asumna lai tingi thoram pangthokpada virgin ghost hairiba Bhoot asina atopa bachelor ghost koba Bhoot amaga luhongbagi thoram pangthoklaba matungda magi atamana santi phangba ngamlami adubu karigumba laisabi nupi adu kanagumba mi amana yam tamthina hatpadagi sikhiba oiragadi sikhrabi laisabi nupi aduna virgin ghost oiraklaba matungda mabu hatkhiba mioi adu laman khumnaba hodarami Bhoot asina mahakpu uba ngamba mising adugi manakta lainaba honarami aduga laman khumnabagidamak mateng nirami Bhoot aduna mahakpu hatkhiba mioi adubu laman khumlaba matungda magi atamana santi phangba ngamlami Koreada Thaina nithopaligai matam 15th century adaidagi virgin ghost ki wari asi miyamda khangnaba horakhi 15th century gi mamangda virgin ghost hairiba Bhoot asi kana amatana khangnaramdi ahanba virgin ghost haina khangrakhibi nupi masa adugi maming Yun Cheonyeo haina koromi mahaki nickname asi arang haina su khangnarami arang Koreagi Busan hairiba city asigi manakta leiba Miryang koba town asidagini arang hairiba nupi asi matam aduda Miryang hairiba town asigi governor oiriba nupa adugi masa nupini magi mapana arangbu seba tobinaba amasung yengsinbinabagidamak yum aduda thabak tawribi minai nupi amada sinarami nongmadi nupa amakhakna minai nupi aduda sana lupa mayam ama tumina piraduna bada seba tawribi arangbu nupa aduga thengnaba yagadaba mafam amada puraku hairabi maram asina seba tawribi nupi aduna arangbu nupa aduga unanabagidamak asikpa mafam amada thabak ama salusi haisinaraduna puraklami numit adu purnima oirami numita oizaragasu thabalgi mangala mafam adu pugan kalami mafam adu yauraba matungda seba tawribi nupi aduna arangbu nupa aduda sinaramlaga satkhirami adugi matungda nupa aduna arangbu izat manghannabagidamak honarami adubu arangna yaramde maram asina nupa aduna arangbu mafam aduda hatlami aduga magi asiba haksang adu umang amada phumlami nongalaba matungda arangi mapa governor aduna masanupidu mafam khangdana mangkhri haiba khanglagami mafam aduda leiriba miyamga loinana thiba yaba thirabasu masanupi adugi langlan lanjin kari amata khangma ngamlamdi asumna masanupi thiringai tanza aduda mafam aduda tonga sandokpa horokhi madudi governor gi masanupi arangbu nupa amaga loinaduna makhoina leiriba Miryang hairiba town asi thadoktuna senkhre masi tarakpada arangi mapadu governor gi fam thadoklami amasung ikaimanbadagi mafam adu thadoktuna satkhirami adugi matungda arangi mapana oiramba governor gi fam adu atopa nupa amana mahut siladuna oirami adubu ikuikuidana nauna governor oiriba nupa adu siraga leirami magi mahut silaga atopa mi amana amukasu governor oirami adubu lamdam adugi nauna governor oiriba mi khudingmak yamna singnaningai oiba mongda loina siraga leirami asumna nauna governor oiriba mi khudimak mathang siragliba asi thizinnabagidamak naha oiriba nupa amakhakna governor gi fam adu pairami nongmagi numidang amada arangi asiba thawai adu tholagami matam aduda naha oiriba governor fam pairiba nupa aduna arangda kaidoba yaurge haiduna hanglami matam aduda arangna mahak matokkaramna sikhibano amasung magi asiba haksang phumliba mafam adu nupa aduda hairami warisingdu taraba matungda governor aduna arangi asiba haksangdu umangda fumlaga leirambadu thengnarami mahangna arangi haksangdu amuk hanna akhoigi satnabigi niyom kaidabida phumlammi aduga arangi haksang phumliba mafam aduda laisang ama sarami adugi matungda arangbu hatkhiba nupa adu phagalladuna sibagi dadi pirami asumna mamai thangda arangi asiba thawai aduna santi phangba ngamkhi arangi haksang phumkhiba mafam aduda sakhiba laisang adugi maming arangsa haina kaukhi arangsa hairiba laisang asi Koreagi arangjak hairiba mafam asida ngasi fawba leiri arangna nupi oibagi izzat ngangnaba honabada sikhibagi thodok adu ningsingnabagidamak arangsa hairiba laisang aduda sahi khudingi laitingi thorom pangthokli arangna leksabi oina sikraba matungda virgin ghost hairiba Bhoot asi olaktuna mabu hatkhiba mi adu laman khumlamme asumna wari asidagi Koreada mayum makai pandribi lesabi nupi amana siraba matungda oirakpa Bhoot adubu virgin ghost haina khangnaba horakhi